Чӑваш Енре мӑсӑльмансен тата тӗрӗк халӑхӗсен чи пысӑк уявне Навруза паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӗвел тухӑҫ календарӗпе ку уяв Ҫӗнӗ ҫул ҫитнине пӗлтерет. Ҫут тӗнче хӗл ыйхинчен вӑраннӑ вӑхӑтра Навруза паллӑ тӑвакан халӑхсем пӗр-пӗринпе тӗл пулса каҫару ыйтаҫҫӗ, туслӑ пурӑнма тупа тӑваҫҫӗ. Мӗнле уявлаҫҫӗ-ха ҫак куна Чӑваш Енре? Нарӑс, Наврус, Наврус, Наурыз тӗрлӗ халӑх чӗлхинче вӑл пӗрешкел илтӗнет. Чӑваш Енре 100 ытла наци пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнать. Вӗсенчен чылайӑшӗ наци культура пӗрлӗхне йӗркеленӗ, хӑйсен ырӑ йӑлисене тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӗтел вара тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пуян. Пӗр уяв та пловсӑр иртмест. Уявра вӑл тӗп вырӑнта. Унта риссӑр пуҫне айва, пӑрҫа, иҫӗм ҫырли, ҫӑмарта тата ытти тутлӑлӑх ярса пӗҫернӗ. Суманак та пӗҫереҫҫӗ. Ку тепӗр пылак пӑтӑ. Ӑна тулӑ пӗрчинчен шӑтнӑ калчаран хатӗрлеҫҫӗ. Иран чак-чакӗ, гранат шерпечӗ тата ытти пылак ҫимӗҫ кунта туллиех. Вӗсене хаклӑ хӑнасем те хаваспах астиврӗҫ. Пирӗн ҫак туслӑх ҫуртӗнче пухӑннӑ тӗрлӗ халӑхсен хӑйсен костюмӗсемпе, хӑйсен кухнине кӑтартаҫҫӗ. Паллах та, вӑл пирӗншӗн питӗ паха, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак лӑпкӑ лару-тӑруна сыхласа хӑвармалла. Эпир пӗр-пӗрне саламласа, пӗр-пӗрне хисеплесессӗн пурнӑҫ та лайӑхрах пулӗ тесе шутлатпӑр. Уява килнисем хӑйсен юрри-ташшипе тӗлӗнтерме те, йӑлисемпе паллаштарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗлӗнмелле музыка хатӗрӗсем мӗнле сас кӑларнине илтме май пулчӗ кунта. Уявра пӗрремӗш хут питӗ питӗ интереслӗ, питӗ пире тӗлӗнмелле лайӑх кунта савӑнӑҫлӑ уяв пырать. Кунта кашни хӑйӗн тӗрлӗ тӗслӗ халӑх, хӑйӗн апат-ҫимӗҫӗпе, хӑйӗн культурипе, хӑйӗн хӑйне май костюмсем хитре, хӑйсен юрри-ташшисем питӗ хитре. Эпир те ӗнтӗ хамӑрӑн чӑваш Вӑрнар тӑрӑхӗнчи юрӑ-ташӑпа савӑнтарма килтӗмӗр. Кашни халӑх тӑван ҫӗршывӗнчен аякра пурӑнать пулин те хӑйӗн чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, аталантарма тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.